Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yie taux ndau, buatc ndau naaiv mienh muoz mbuo zuangx duqv deix ndie nzueic haic nyei. Mv diuh ndie naaiv nyei hnoi ndaangc yie zungv ziux bun mbuo mienh muoz aqv. Yie zungv maaih norm video yie nqaapv zengv fangx bun mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mbuo mangc aqv oc. Guonv nor ih hnoi naaiv yie taux ndau buatc naaiv ninh mbuo zuangx camv haic nyei. Ninh mbuo zuangx daaih maaic nyaanh oc. Maaic nyaanh naaiv yie buatc nzueic daaih yie aengx ca'lengc ziux, ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc zien deix dongh naaiv diuh ndie naaiv. Naaiv diuh ndie naaiv se ninh se yietc diuh ndie henv haic nyei. Ninh mbiev mbuo mienh sieqv mienh camv-buonc se zoux ndie mbiev mbuo mienh sieqv mienh nyei ndie oc. Gorngv zunh mbuo mienh sieqv mienh mbuo maaih haaix nyungc se ninh se mbiev. Naaiv dongh diuh naaiv lorqc. Naaiv mienh muoz zuangx duqv nzueic haic nyei. Ndau guaax haic. Naaiv oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc. Naaiv ninh mbuo zuangx daaih maaic nyaanh. Zuangx daaih maaic nyaanh ninh mbuo zuangx duqv camv haic nyei. Naaiv nor dorngx nzueic. Naaiv oc, yie oix gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv. Mv diuh naaiv se gan zengv ndau wuov, ninh taux ninh ziangh hoc ninh gox se ninh se cuotv biangh daaih baeqc nyei oc. Yie maaih norm video yie ziux bun mbuo mienh muoz mangc wuov. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo buatc aqv nor mbuo aengx hitv yie daaih taux ninh guan daaih yie ziux bun mbuo mienh muoz yietc kaaix mangc naaiv. Naaiv oc, mv buoqv naaiv za'gengh camv haic nyei, nzueic haic nyei. Dongh mv diuh naaiv ninh heuc zoux wuov diuh đương quy wuov oc, mbuo mienh muoz-doic. Yie nqaapv zeiv fangx bun mbuo mienh muoz mangc ndaangc yie maaih norm video wuov yie gorngv wuov oc. Naaiv ih hnoi yie taux naaiv daaih yie ziux bun mbuo mienh muoz. Diuh ndie weic zuqc ninh zoux ndie camv haic, ninh zoux ndie henv daaih mienh muoz ninh mbuo zuangx duqv camv, zuangx daaih ninh mbuo maaic nyaanh. Naaiv se mv diuh naaiv se ninh se zoux ndie, gorngv zunh dongh gorngv taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv maiv gaux oc. Mbuo nyei nziaamv maiv gaux se mbuo yietc nongc mv diuh ndie lorqc. Mv diuh naaiv mbuo zoux lai nyanc yietc kuv. Oc, mbuo gaeqv ninh nyei ndau wuov ninh maaih nor nduaih yiem ndau ga'ndiev maaih nor nzungh nor wuov. Guonv naaiv yie maiv baeng oc, naaiv se mienh muoz-doic nyei hnangv. Yie hnoi deix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc duqv naaiv. Mbuo zieqv zengv dongh naaiv oc, naaiv normh naaiv oc. Naaiv lorqc. Mv diuh naaiv ndau wuov yie mbuo heuc zoux wuov diuh đương quy oc, gan ndau wuov gan ceix zei waac heuc zoux đương quy. Beiv duqv mbuo mienh muoz-doic mbuo fungc deix nor heuc naaiv maaih camv nyei orqc. Nor se yie oix gorngv deix dien ninh, yie aengx hitv naaic yie oix gorngv deix ninh zoux ndie zorc baengc nyei gauh bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Naaiv haaix dauh mienh muoz ndau mbuo, mbuo nyei nziaamv maiv gaux oc, mbuo nyei nziaamv maiv gaux se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih ninh diuh ndie tengx mbuo zoux ndie mbiev mbiev nziaamv oc. Aengx taux zengv da'nyeic nyei mbuo haaix dauh mienh sieqv mienh ndau wuov gorngv mbuo, mbuo nyei sin yienc ninh maiv yuonh, wuov zoux zoux ninh yuonh zoux zoux aengx maiv yuonh nor se mbuo nongc mv diuh, mbuo dorh mv diuh daaih zoux ndie ninh zungv henv haic nyei naaiv. Aengx taux zengv mbuo nyei sin yienc zoqc oc, ndau wuov taux ziangh hoc wuov mbuo nyei sin yienc ninh zoqc se mbuo se nongc mv diuh. Naaiv dongh mv diuh naaiv lorqc, mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz. Naaiv mbuo mangc, mbuo mangc zien oc. Naaiv zuangx camv haic nyei. Naaiv lorqc. Zuangx camv haic nyei. Aengx yietc diuh nor gorngv taux ndau wuov mbuo mienh muoz, mbuo mienh sieqv mienh oc. Mienh sieqv mienh ndau wuov mbuo, mbuo nyei camv-guaan a'loc cuotv nziaamv. Dongh hnangv yie a'loc yie gorngv bun mbuo mienh muoz wuov oc. Nzuqc baav yie gorngv daaih mv nangc benx muangx nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Weic zuqc yie lorz maiv buatc waac gorngv duqv kuh muangx daaih bun mbuo mienh muoz nor gorngv duqv ziouc baav waac ninh maiv nangc kuh muangx nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Naaiv se gorngv haaix dauh mienh sieqv mienh ndau wuov, mbuo nyei camv-guaan cuotv nziaamv wuov mbuo zungv ndau nongc dongh diuh naaiv. Diuh naaiv se ninh se zoux yietc diuh ndie henv haic nyei. Aengx yietc diuh doix taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo ndorpc fai daaih mbuo nyei buoz-zaux fai gorngv zunh mbuo nyei sin emx oc. Ninh maaih ninh sin maeng sin emx se mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo zungv nongc dongh mv diuh naaiv lorqc. Nongc mv diuh mbuo daaih buov wuom, mbuo daaih buov wuom hopv zungv duqv naaiv camv-buonc nongc nyei nzungh. Ninh mv buov normh naaiv mbuo nyanc zorpc zengv zouv, zouv daaih ndang haic nyei dongh mv diuh naaiv. Aengx maaih yietc diuh gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz gorngv zunh oc, mienh jangc duan mienh sieqv mienh mbuo, haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv maiv gaux oc, nziaamv maiv gaux daaih zoux mbuo nyei buoz-zing ndau wuov huaa lorh haaix, zoux mbuo nyei buoz-zing huaa lorh haaix, mbuo nyei hmien maeng hmien yangh lorh haaix caux mienh ndau wuov, mienh gaaic nyei mienh mbuo yietc nongc dongh mv diuh naaiv. Mbuo nongc dongh mv diuh đương quy naaiv se ninh se zoux duqv ndie henv haic nyei dongh naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh gorngv taux mbuo mienh sieqv mienh mbuo taux ziangh hoc oc, taux mbuo nyei sin nyienc mbuo haiz ga'sie la'sic mun. Ga'sie la'sic mun mbuo zungv dorh diuh daaih zoux ndie lorqc. Dorh diuh naaiv caux zengv ndo wuov gorngv taux mbuo nyei ga'sie mun, mienh sieqv mienh taux sin nyienc ga'sie mun se mbuo gaeqv dongh diuh zorpc zengv, mbuo gaeqv diuh zorpc zengv wuov diuh xuyên khung oc. Deix da'nyeic nzunc yie daaih ziux dongh wuov diuh xuyên khung bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv ih hnoi naaiv yie ca'lengc yie ziux naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc zien, mbuo zieqv zien dongh diuh naaiv ninh, diuh đương quy naaiv oc. Naaiv ih hnoi duih mbiungc nyei, ih hnoi duih mbiungc daaih ninh hnangv nor deix naaiv. Mbuo mienh muoz yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix. Aengx caux zengv yietc diuh gorngv taux ndau mbuo mienh muoz, mbuo haaix dauh mienh muoz oc, mbuo a'loc cuotv nziaamv fai a'loc loz nziaamv nor hlaaix mbuo zungv nongc diuh. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux, mbuo nyei sin mbiex, sin mun, mbuo zungv dorh diuh. Ninh se yietc diuh ndau wuov ndie, yietc diuh ndie-mbiev, tengx mbuo mbiev mbuo nyei kaqv haic nyei dongh naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh oc, yietc diuh gorngv taux ndau wuov mbuo mienh ndau wuov fu'jueiv oc, mbuo nyei fu'jueiv mbuo a'loc butv jorngv lauh maiv haih longx, mbuo zungv gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo zungv gaeqv diuh daaih mbuo zorpc zengv ndau wuov diuh sung, sung oc, mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Mbuo dorh daaih buov wuom hopv naaic zungv yietc diuh. Aengx caux zengv yietc diuh wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo a'loc cuotv hanc, cuotv hanc, cuotv camv nyei, mbuo haaix zanc zungv mbuo zungv cuotv hanc, cuotv hanc mau nor se mbuo se gaeqv dongh diuh daaih mbuo daaih zoux buov wuom hopv naaic zungv henv. Gorngv taux haaix dauh hopv duqv diuh nyei, mbuo mienh gox mienh mbuo a'loc cuotv hanc mbuo hopv duqv diuh nyei nor mbuo gaeqv dongh diuh daaih ziemx diuh. Camv buonc mbuo nongc ninh nyei guaan oc, nongc ninh nyei nzungh. Yie maaih norm video yie ziux ninh nyei nzungh wuov, ninh nyei hnoi deix hnangv hnyaan nyei maaih zengv nzungh camv camv nyei wuov, mbuo mienh muoz mbuo mangc. Naaiv, aengx caux zengv ndau wuov gorngv taux mbuo haaix dauh ndorpc nor hlaaix, mbuo haaix dauh ndorpc daaih mun nor mbuo yaac dorh daaih ziemx diuh daaih hopv. Mbuo ziemx diuh hopv laaix mbuo buov hopv naaic yaac henv dongh diuh naaiv lorqc. Naaiv se diuh naaiv se za'gengh ninh se zoux duqv camv nyungc ndie haic. Weic zuqc hnangv nor deix naaiv ih hnoi yie daaih zoux gong, yie guangc diqv dien ziangh hoc daaih ziux daaih bun mbuo mienh muoz doic mangc. Naaiv mienh muoz ninh mbuo zuangx duqv camv, zuangx duqv nzueic, zuangx daaih ninh mbuo maaic nyanc nor yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Gorngv nor yie maiv baeng oc, baeng gan zengv ninh nyei guaan nor se maaih zengv nzungh nor, yie zungv maaih video ziux nyei aqv. Haaix dauh maiv buatc nor mbuo liemh nzaaih mbuo lorz yie wuov buoqv video wuov mbuo mangc oc, mbuo mangc nor mbuo hiuv duqv aqv. Naaiv mbuo yie kaaix liemh nzaaih mbuo mangc. Aengx caux zengv yietc diuh gorngv taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo nyei ndau wuov hnangv mbuo nyei buoz-zaux, mbuo nyei buoz-zaux, buoz-ndoqv, zaux-ndoqv oc. Mbuo caux zengv ndau dih daanh lorngh wuov diuh mbungv wuov mun nor hlaaix mbuo zungv gaeqv dongh diuh daaih ziemx diuh ninh yaac hopv, yaac henv. Naaiv dongh diuh naaiv diuh đương quy naaiv. Naaiv se ninh se zoux duqv ndie camv haic nyei. Aengx caux zengv ndau wuov gan zengv wuov khoa học ninh gorngv se mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo bungx nqaaiv ngaengc nyei nor mbuo yaac nongc mv diuh. Mbuo bungx nqaaiv ngaengc mbuo yaac zungv nongc dongh diuh đương quy naaiv. Diuh naaiv lorqc. Naaiv mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mangc oc naaiv. Yie caux zengv mingh yie ziux bun mbuo mangc. Naaiv oc, mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo caux zengv yie mangc. Diuh naaiv se ninh se za'gengh zoux duqv ndie camv haic nyei naaiv zuangx daaih hnangv nor deix naaiv. Zuangx duqv camv haic nyei. Mv deix naaiv se zuangx daaih se taux dinh hnoi hlo se zuangx daaih ninh maaic nyaanh camv. Naaiv mbuo kaaix mienh muoz oc, ndau guaix zungv maaih. Ndau guaix zungv maaih. Naaiv lorqc. Buov naaiv za'gengh nzueic haic ni. Naaiv ninh nyei normh naaiv ndaang haic oc. Ninh normh se za'gengh ndaang ndaang nyei. Taux ziangh hoc ninh cuotv daaih, ninh cuotv biangh daaih se biangh baeqc baeqc nyei faix faix nor hnangv ndau mbuo ninh cuotv biangh baeqc baeqc nor. Yie yietc dangh ziangx maiv zuqc dongh mbuo maaih diuh, mbuo maaih diuh miev nor mbuo nyanc duqv benx nyei wuov. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Naaic se yie gorngv diqv dien naaiv yie ca'lengc gorngv dongh diuh ndie nyei gauh ninh zoux ndie zorc baengc nyei gauh bun mbuo mienh muoz oc. Dongh ndaangc yie nqaapv zeiv fangx daaih bun mbuo mienh muoz mangc wuov, baac ga'nziex mbuo mienh muoz mbuo mangc maiv zien, mbuo buatc fangx hnangv mangc maiv zien naaiv hitv yie daaih taux naaiv ninh nyei guan daaih. Yie ziux daaih bun mbuo nor hitv mbuo mangc naaiv ninh nyei nyaanh naaiv oc. Ninh normh nyei nyaanh naaiv mbuo liemh nzaaih mbuo mangc nor mbuo zieqv duqv aqv. Mbuo zieqv dongh diuh se heuc zoux đương quy aqv. Nor se yie gorngv ninh wuov buoqv baengc wuov ninh nyei zoux ndie nyei gauh nor se mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mbuo jangx zengv. Hoc daaih mbuo nyei dorngx maaih nyei, gorngv taux haaix dauh mbuo buatc haaix dauh mienh muoz maaic nor mbuo yaac buangh zuqc nor mbuo maaiz daaih, maaiz daaih dorh nzuonx daaih mbuo ziemx diuh ninh zungv henv haic nyei dongh mv diuh naaiv. Camv-buonc se ndau wuov tengx mbuo mienh sieqv mienh zorc fai zorc mienh sieqv mienh nyei baengc camv oc. Ninh caux zengv mbiev nziaamv, mbiev nziaamv se mbiev henv daic dongh mv diuh aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video oc. Haaix dauh mienh muoz mangc mv buoqv video nyei mbuo maiv gaengh tengx yie subscribe nor, ndau video ndau gorqv ndau maaih norm nzangc siqv nor wuov heuc zoux đăng ký, heuc zoux subscribe nor wuov. Mbuo mienh muoz haaix dauh maiv gaengh subscribe nor mbuo tengx yie zatv zengv ndau norm nzangc siqv. Hoc daaih yie maaih haaix norm video yie ziux duqv dongh haaix nyungc ndie nor mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc duqv buatc mbuo duqv hiuv oc. Aengx laengz zingh mbuo mienh muoz. Aengx haaix dauh mienh muoz gorngv taux mangc mv buoqv video nyei mbuo buatc yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo aengx bun yie yietc like oc. Bun yie yietc like deix yie maaih hnyouv gormx deix yie mingh ziux duqv camv norm video bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mangc oc. Laengz zingh mienh muoz. Aengx haaix dauh buatc yaauc nyei, yie aengx oix meih mbuo tengx yie share daaih ndau maaih norm nzaangc heuc zoux share ndau ga'ndiev wuov. Share daaih bun yietc kaaix mienh muoz, bun camv mienh deix buatc ninh mbuo hiuv duqv dongh mv diuh đương quy naaiv se nongc zoux camv nyungc ndie orqc. Hoc daaih ninh mbuo nyei dorngx maaih nor ninh mbuo yaac ganh mingh gaeqv duqv, lorz duqv daaih ninh mbuo zoux ndie. Mv diuh naaiv se, hitv naaiv se zuangx gan zengv ndau ga'nyiec nor, wuov lamc nor zungv maaih diuh baav nyei, gan dongh mv diuh đương quy naaiv oc. Đương quy naaiv se gan zengv wuov đông y ninh gorngv se mv diuh se yiem lamc nyei ga'naaiv. Guonv nor se ih zanc naaiv mbuo mienh mbuo haih zoux daaih maaic nor se mbuo zuangx duqv maaic nor se ninh maaih camv. Naaiv hnangv mbuo mienh muoz mbuo kaaix mangc naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video. Buangh mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz yiem da'nyeic norm video oc. Laengz zingh camv.